Awe den antesala di Art Week nos tin e segmento Art Fair, hunto cu nos curator Randwick y Candy Rasmijn. Danki, Elida. Awe nos ta cu Randwick, nos curator di e Aruba Art Fair. Y mi kier haci un par di preguntanan pa Randwick. Mi kier sa kico ta e tema di e aña aki pa Aruba Art Fair. Con ta bay, Candy? No, e aña aki, tema di Aruba Art Fair ta, ban bisa, arte historia, Aruba ta expresa. Ta un tema cu nos a pensa pa, ja, un tiki retoma nos historia di arte di Aruba, pa asina publico en general siña conoce diferente artistanan cu a bin ta traha den, bisa, de ultimo 5 decadanan, pero tambe mirando mas leu, casi un siglo di creacion artistico riba e isla, pa asina nos siña conoce kico ta e temanan cu cada biaha ta bin dilanti den nos arte historia. Pa nabo un ehempel, nos papia di paisahe, naturalesa, expresion como un tema. Bo tin un tema di fantasia y imaginario, cu mi artistanan cu ta crea completamente for di nan fantasia. Bo tin tema di suceso y personahe. Tambe ta temanan cu bo ta wak. Aki den mes tin diferente cuadro cu bo por wak. Cada un ta papia, m'a bisa, cuadro di Belinda mitras, ta papia un tiki di naturalesa, expresion, experiencia fosilisa di naturalesa. Di otro banda bo tin cuadro di Gustav cu ta papia di personahenan di nos historia. Y bo tin tambe un tema cu ami ta yama e concepto, no? Concepto, idea, arte contemporaneo cu hopi biaha ta reuni hopi dje elementonan di tur e otro disciplinanan, pero den un forma mas conceptual of mas basa riba idea y no tanto riba e bunitesa dje obra, cu ta mas bien kico e contenido ta. Pakico ta importante pa nos tin Art Fair? Art Fair den momento aki ta sumamente importante. Pakico? Paso si bo wak bon e ultimo 3 aña, a pasa un periodo hopi dificil. Covid a separa nos tur for di otro. Nos a biba den un momento cu di un disruption hopi grandi den nos bidanan economicamente, socialmente, den famianan, hendenan a perde hopi contacto cu otro. Anto, p'e motibo ey, y p'e motibo cu nos ainda saliendo for di e situacion post-Covid, pero tambe cu bo tin un situacion aki cu guera den mundo, cu ta complicando atrobe e aspecto economico, pero tambe poniendo paisnan na peliger, cu juist aspectonan manera cultura, arte, expresion ta hopi sano, ta hopi positivo, ta un momento pa tur hende comparti cu otro, ta un momento, vooral awor cu post-Covid, cu nos tur por bin San Nicolas, cana rond, disfruta, comparti, locual ta bunita di locual e ser humano ta haci, cu den mi opinion, un di e cosnan mas bunita cu nos ta haci ta arte y cultura. Bo invitacion pa e comunidad di Aruba pa ta parti di e movimento aki? Sigur cu si, Candy. Mi kier invita publico en general, bin comparti cu nos e prome siman di november, e Aruba Art Week. Hopi trabou, hopi esfuerso bay den realisa e proyecto aki pa bosonan. Dus bin comparti cu nos, bin siña un tiki di nos historia di arte, bin siña kico a wordo expresa na Aruba a traves di decadas, decadas den arte di Aruba, anto wak kico den momento aki e artista contemporaneonan ta expresando. Dus bin comparti cu nos, nos ta warda boso. Danki na nos curator Randwick y Candy. Esaki ta un otro segmento di On the Road to Art Week.